Khulumo jotona Haine 1433 Tipra Bisikhong-1433 jotona hamzakma te khaham yafaro. Wish you all happy Tring. Tong thong di, bujang kol di, tong thong di Bisikhong no Lamsogo di. Nai tong la nukuro nong hai na hai Lamsogo the voice of Tipra channel lo. Hai na hai Bisikhong mampi ka sini bukuk sungno. Bukuk sungno kisah sungna musungo sini Bisikhong Lamsogo ni jara pai tong mani bisingo. Bono sungna musumane kai 1432 BC wo. Tabu to lai thane ka te chali ka pai thane ka. Bukuk sungno no sung Lamsogo norok 1432 BC wo. Tam nong langma wo kemi murong mangka kisisa kok bara ba kai norok kisah sai kana. Hambai ano ojora ichariman baga ani life ko tamu kebe mu phaga short ke sai khna Yes sorry ang to tabuk rung no potoro pori to nge khorok sirungnai juk nge khorok sirungnai juk ni to kaisa problem ning mano education system mo jini thangnai koi boshoni simi covid choli tong mani bagai ko lai tabuk thangi tong nai 1432 buti shanli nge pas thangsinai o bishu jini covid ni bagai kubang kebe mu phaiga education system mo education system mo ko jini exam rog late ke angkha exam rog ni bagai late khingman bagai student rog ni onekta kichu late noi thangka apni ni mano jora kom plus 49 rogom piro kubang matigi no korong ni kebe mu phaiga jini student rog ni ke abuno Bisikhong lo hof khayo I covid tatino hamuina jini education system rog ka hamno ungthung hini okay Bisi 1433 le ningta musungsa 1433 to musungmani to 1432 to kebe mung rok tong mano borok to asai khamane kebe mung rok to mano ge 1433 khub am tu kebe mung rok phaya ungthun hinene ang khawo khaglayo kebe mung ta phai to kaham nung kun life kaham nu jot ni ani jahagi kaham mung kun jot ni ram ti kaham ge thang ni ang khaglai okay nung ta musungsa bukho happy tong thu yes tong thong ma bai ke Tring no ya Lamsogo thu okay jotono tong thok lai thu abo no musung mani sa okay engkai buku kesani ke nung la ta musungsa Chati shogdi awang shongdi khapang tong thodi jotono phaidi suma ka tamo bo sando ano jorari mani bagai thangai bisiwo je mani kha ta bu thangai 133 bisiwo ani kha forgive and forget kok ka ke new step hai sible hai ada ya pri kita mate hodi mane shidi beba khamya no pogai thangdi mate hodi mane shidi beba khamya no pogai thangdi hambai sarno mukusum khaiman bagai ang saramu jungo je agi 1433 32 bisiwo je angi thangmani like masana asle laimani ni aneng laimani tai jodi kisu hambe angmarok amorang masung norei tamhinai phainai ketal new year ro sung sin hamjangma tai kaham baike sung obona Lamsogo lainai je masana asle layawoi ni aneng layawoi jotone ekloge ke thansake tangmani bagai hambai okay bele ham Bisikhong joto hamyano horo shogai paidi Bisikhong ni mukha ko somno hamja mumbai me chendri Bisikhong chini langmani tek torong no tilangai thandi o Bisikhong chini langmango dong thok ma shopungai redi lukurong norok suewi nai tongni chino channel no the voice of Tipra no norok hane hai thinango suewi nai tong hakan nong dal bidalni aseng nong Bisikhong TV ne program rok tam rok hane bagan norok suewi nai tongdi engkai bukuk sok song norok nong bele hamaya phoro norok logiri mani bagai norok palke sungno
mahake dal bidal kok salai thini onor suno somani bagai Sarni channel no subscribe khadi. Like bari thi. Tai bell icon click khani to kogi. Wish you all happy dreams.